10 लाखनि सनानै सेसलाय जाबाय ओमफ्राय जाम्बासियान आयो उनाखानानो मामे थालिरनिलाय नारें फाग्ला थालिरा नारें जायो गराय सानडे स्पेशल दिनै मा खामानि मावनो लादों दहायनिफ्रायनो मावगासिनो दङ बोराय बुरै फार्स्ट टाइम ब्लगिं भिडिअ लाबोदों आं ब्लग भिडिअ जानाय लोंनायनि बेयो आंनि हिन्जावा 10 लाखनि सनानै 10 लाखनि खेरा नैबेयो बेखौ बुंथ'ला आङो 10,000 ना बेसेबां लामोनलाय बिसोरना 10,000 था फैदो फै एसे खामानि मावस्रांलाबायनि फैदो सानडे स्पेशल बेखौ लाबाय दानथारु जासिगोन जोङो दानथारु ओमफ्राय रुवाया अबाव दं रुवाया जोंना रुवा बे आंनि बुरिया आनबक्सिं हाउसनि आखामनि बियो रुवाया अबाव दङ ओहो खोमसिदा बानबावबाय सानडे स्पेशल दिनै जों खामानि मावदों बन दानलाबायनो आरोखि नानिया उन्दुनानै दं गोदो नानिखौ बाय बाय मामी सानडे स्पेशल Sunday special जों Sunday special जों Sunday special dan susun dulu udah boleh kena gongnya hasil baik ayo kerbulu dong kayak yang itu nah ayo jadi lau bisang lau nanggu ba lau bisnis kita masir ba dia kayak naik bisang abang naik sepangku angin dos kayak dengar yang sepangku baik Sunday special jadi nuku unboxing खालामजोब्बाय lah blogger जानानै दिनै nuku unboxing खालामबाय आङो
बे बन गोलाव गोलावा सिनदो सिना बिसोरखौ खिन्थु हा सौगासिनो दं mana sekarang deh Muzlai. Ha. Golembai. Oh, saramai bubai. Katarnak he bala. Kaman gaya saya nama. Kap goda le biye. Katra goda. Hang tang goda जों होनो नामा नोंखौ? Wah. Ha? नालाय लायनोसै जोंदो. हा गोरा खावैबा. मेल्ला बुंदों. Pocam. Panca kurai mendengai. Kurai mendengai. Kurai. Mak kurai mendengai. Panca. Kurai दै गांबाय ले. Ku मा kurai di दै गांलायलाय ने. मा kurai बे दै गांलायलाय ने. Gerahom mai. Geli. Panca. Apa Panca? Moजां मोनदों आइ. मोजां मोनदों.
Nggak. Kurai. Pansarani kurai. Jaga ide. Kurainya di mana sih? Yeah. Khane kuda jai, khane ko. Ayah, nih. Salah yang Oi. Bala, thalerin lai. Naren. Hagla, thalerin na ring sayo. Hen lai. Halo. Hoi. Alasi in lai. Laska begitu. Hagla, sir bilai laska. Laska begitu. Alasa laska sayo. Oh, bine bahai. Nareng hen lai. Naren. Nareng. Thalerin lai. Oh. Aukan. Aukan. Hei, tat. Uish. Ani sesle jabai omprai jambasan. Guru. Ayo, unakanana. Mame. Panja. Ayo. Mani ani sesle jago. Guru surau. Ya. Udah kebek di situ. Aukan. Kau nih. Lasik. Ibu beri sini renggu. Sombarau andai nak aku nengah apa ketanku. Yeah! Finally complete! Yeah! Finally complete हो चुका है बैखौ गाबोन सिनसैलाय दुगैखांनानै बिन्दासआव मालाय बिस्रा फाइनालि दिनै सानडे स्पेशल बेयावनो जोब्बाय